Go nali kwanza mwankonya bokonyi bonde na botama bati igata bono baka nyumba bono sire mbegete ga byamuro bintu bibere na abana ba kare ba kuigamira ito gete ibiro bono kange siku hengine nkora igoti mbwatia mange mwale kwanza mwankonye na Nyasaye ni inwa basini anduro chega na tolega ntuli bantu bayo na tubati chingu toruwale ige nyombeye imbwa toba kongusan namuna teye yo kondo kulie bese ni ngagaje mwale konkonya njino bakonyi tete kurwa sese ka kusiku randons igo kimurankonya Nyasaye basisi igo timbwatia mange noroche ga nani ga sero ga kintumbia egotua saletie bintu ga bono sinyine ka inkuiga maguchia bono nkumiti bono nchandete na bono ndetaira no mugambio ga sito tari korra semenyete ngakinchandegete bono boinde igo bono na betuete na be asare gete menyeta sana menyeta sako nanu mwana bieke biuno abirase ko muita lakini nende mbegete Nyasaye naro na seseneti ase asabano buruiri lakini ma ane edini ngoge nango ande se edini arecho maria lakini bokonyi mono mbuye mono simuranje kimurangonya sana inu anya ko basesini nige bana gati buna nchande getenche egengoro sari abana bane gati no nyore kerege kaibo korende tikanya saa gati nyasa no muntu gogo kumigati agi ege no nyore kaibo tikanga sari abana bane bakoreki babeke mun nyasa no ende gati mambi gosina ngoro kero nyasa tigo si agi nyasa nyore gosini nyore ndo sari abana bane erinde bakoreki babeke mun akina wetu bwate mechando akimwa kone mabona na agenda guchinga iga tari konyora na nyora kindi ne ria guchikonyora anyora na ende sukuru ne mutagete lakini Nyasaye urio ne nguru ga tiga Yesu tokonye mama presiteyo akina enge tande na konye tu na marangeti maburigire rimabu Nyasaye lakini nero manyete Nyasaye nero maeta sango tari na nero maeta akipuna bana ntale kora terwa basomba iga bacho gongonya ane kero yoka abasomba bangonye akingaro musamaria igo no musomba iga oroke iga yani tingo goka yani na kure bano baki gosengo tukamansa akingo tukamansa bendorio manene ga Nyasaye abasomba abakwande teire tika Nyasaye aborokera linande siba gotacha Nyasaye abakonye tigere libuja gaki njeti Nyasaye na tukamensa bano ndere Nyasaye muteyu musombo yo kwande teire naro ori ne bwinginju kento bako akira no bakon abana bakon ani musacha na tema njirende yo sipita yara tema buneje ako chiko tema anyore sukuru ne mutagete akipuna bana iga yani ngosinyu bana buna bana musacha rambwate akira kinende nyas asa agotacha akinda gomera abasomba bandatere ngani gori beire ngane nkongu abaigani go bachandegeta abana bani go bagotwebwe nyumba nige bochogete kindi kiangaratikeyo nigo basamire mosamariondo umuyaga kiabarora mabe ale kubakonya kramba utikia ichani elingane likialigere iri omochinya sayachire nabagura yabere ayo barangwa manyamate
Kare ko. Oyu chata.